Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Ogost 2024, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhi ókkol. Ruáingar fara ól zali der ar ottisar gorér atonkbadi Mog bagiye. Bormát larái ói decóitta ól morde íinor babute mocuwara gorér Zaticóngot. Cinar boidecór uzir Bormát aiyér. Boidecór hóboror surhi. Cinar boidecór uzire hoiyé Israilor militerir zoriya Gazzat am pablik mora zar buli. Tháilenor uttor paáthot Mecóng disthrikot faní bánori 400 maincór modotor dorhar. Hóboror húlasa. Mongdu toónor Hañrifara 2 lombor rekuwat gete hailla 13 taríkor din 2ta 45 minitot atonkbadi Mog bagiye oin dórai diyé dé yían Ruáinga ókkole hoiyé dé zana giyé. Lagatar Ruáinga fara ókkolot laráir moidan banai Mongdur Foyazi fara ar Ali fara, e dui farát becá-becí Ruáinga ókkol zoma óiye dé zaga manúic ókkol furaiya asé. Atonkbadi Mog bagiye motor cel aró dhoóñr átiyar ókkol maijjé. Íin có dron loi bomor hámela yó gorát asé. Laráir báana loi Ruáinga ókkolóre decóttu fúrai félaibár nosól hótom karwai goríbar atonkbadi Mog bagiye folosi gorér buli Ruáingar cómazi murubbi ókkole hoiyé. Ar Kangindeng rekuwa ar Mongni farattú ekzon no táke fán gorí niyolai di laráir maramari sára nizam buli Ruáinga ókkole hoiyé dé zana giyé. Bormát atonkbadi ókkol bicí barí zonor zoriya decóitta ókkol moijjé dé híinor babute mocuwara goijjé. Arkanor Mongdut ar Ceng disthrikot Lacu toónor larái ói am pablik ókkolóre mari félaiyé dé híinor mosibotor hóbor ókkol fúni Zaticóngor duiyóm uzir Farhán Hóke hóbori habosor mojlisot hoiyé, decóitta furana cómbotti ar histórikal cisól basai rakíbolla insániyoti kanunor taallukoti raké dé maincóre izzot cómman goríbolla hoiyé. Bormár laráir haalot bicí hóraf ói aiyér dé hétolla 6 miliyón gura fuain ar dhoóñr manúic 18.6 miliyónor insániyoti modotor dorhar. 994 miliyón dolari thiañt 214 miliyón zuhar óiye buli hoiyé dé zana giyé. Cinar boidecór uzir Mastor Wang Yi Bormát aibár asé buli hoiyé. Tháilenor Cing Mai toónot noóm Lengsing mitingot házir ói Bormát zaibar asé buli hoiyé. Cinar boidecór uzir Wang Yi híbar Nefedor musáferot Bormár militerir kounsir uzir Min Aung Hlaing loi dola óibo buli yó buzá giyé. Mastor Wang Yi Ogost macór 14 taríkottú 17 taríkor bútore Bormát edde Tháilenot zaibo buli hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Cinar boidecór uzire hoiyé dé Israilor militerir laráir zoriya Gazzat am pablik ókkol mora zar, bicí zohóm ódde híin bicí mosibot buli hoói larái tíya goráibolla hóbor guwár sualor juafot mazé hoiyé dé zana giyé. Ogost macór 10 taríkor din Gazzar eskul ekkánot Israile hábaiye hámela gorónor zoriya homot 100 zon Folostini cóhid óiye, aró bicí zohóm óil buli Hamasor elannamat hoiyé dé asé. Decóitta ókkol cóhid ódde híin insániyoti kanunor uldha ór buli narazi zahér goijjé. Israilore duniyair maincór hotá fúnibolla, larái bondó goríbolla, pablikore no maribólla ar insáni modot goittó dibolla hoiyé dé dahá giyé. Ogost macór 11 taríkor raitollóti cúru gorí 12 tarík ar 13 tarík foijjonto lagatar bicí zór ar haindá báñgi faní beci óiye. Kueyong toónot Kueyong hálor faní aái biris ókkol báñgi giyói ar haindá ókkol báñgi 400 or uore manúic bon hái, háibar faní aró dorkari cisbis dorkar óiye bóli hóborot hoiyé dé zana giyé. Goto hailla háñzoinná Muladhé eskulor fuain 40 zonottú aró beci rasta ekkánot fori faní beci ónor zoriya aái nofariyóre wácca accíl bóli basai loiya ókkole hoiyé dé zana giyé. Kuduroti awaháwa saásita goróya faní banoiyé dé elakar toónot bicálu januar ar karungor tar ókkol síri giyói dé híinor babute húciyari ókkol diyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.